Tenemos nuevo modo en Brawl Stars. Bueno, en realidad no es un nuevo modo, es un nuevo modificador que tenemos hoy en Brawl Stars. Yo la verdad ya lo estuve probando y es bastante parecido a una ulti de Case. El modificador se llama Tormentas de Arena y los tenemos en el modo Casa del Tesoro y Casa Estelar. ¡Qué originales! Aleatoriamente van a aparecer tormentas de arena en todo el mapa durante toda la partida y ya. Pues sí, realmente no tiene mucha ciencia este modificador. Cuando te metes a una tormenta de arena no puedes ver a tus enemigos ni cuando atacan, solo sus básicos si están cerca de ti, ni siquiera puedes ver tus propios básicos, lo que sí que tiene un efecto muy padre cuando entras a la tormenta de arena. Grabando el video con Janet me di cuenta que cuando pasas por encima volando no te afecta la tormenta de arena, Dios, qué real. Tocará ver con qué otros brawlers puedes burlar a las tormentas de arena. Y cuéntame si vas a jugar este nuevo modificador tan divertidísimo que acaba de salir, te leo en los comentarios. Skibbity, skibbity, hop to a hop. Skibbity king, who gives a one pin?